Happy birthday, Papa! I love you, Papa! Batiin mo din, Papa, happy birthday. Happy birthday! Papa, uwi ka na. Kasi, marami kang pasalubong aayusin na chart. Anong gusto mo? Aayusin niya yung chart o bili na lang bago? O, bili bago ha. Bili bago, naintindihan mo yun. Papa, bili bago, wag mo na daw ayusin. Happy birthday! 50 ka na. Love you, Papa. Miss you, Papa. Walang miss you, Papa? Happy birthday pa. Katahan mo, katahan mo. O, katahan mo pa si Papa. Balin mo si Papa, nandyan, oh. Wag sa akin! Wag! Eh, mas... Wag! Wag! Halika dito, kausapin natin. Ito, barili mo doon. Doon si Papa. Andon. Love you. Happy birthday. Ikaw din natin.